J'étais vous et j'étais moi. J'étais banale et quotidienne, mais vous me vouliez étrange et spectaculaire. Visible et invisible, j'étais reflet et miroir. J'étais une surface de projection, parfois lisse, parfois rugueuse. J'étais forcément le champion, la championne. J'étais 1 et 2 et 3-0. J'étais celui qui court vite, celle qui va loin. J'étais 2 étoiles brodées sur des t-shirts qu'on vendait par poignée. Un grand espoir pour notre pays. J'étais totale, mondiale. Dans mon cas, il n'y avait pas de juste milieu. J'étais soit géniale, soit cause perdue. Vous me vouliez extraordinaire. J'étais celui qui possédait tout, ou celle qui n'avait rien. J'étais la nantie, ou le miséreux. J'étais le lobby, la voleuse, le profiteur, la bonne à rien. Tout ou rien. Au-dessus de vous ou en dessous, mais jamais à côté. Tout ou rien. J'étais la petite enfant ou le grand méchant loup. J'étais affreuse ou sublime. J'étais le baiser ou la gifle. Pour moi, pas d'entre deux. Pourtant j'étais vous et j'étais moi. J'étais d'ici, mais vous me vouliez là-bas. À chaque décennie, on inventait des mots pour me raconter, pour dire qui j'étais, pour dire l'extraordinaire. Depuis quelque temps déjà, mon nom était Diversité. J'étais la diversité à moi seul. C'était une sacrée découverte, car jusque-là, je pensais que pour être divers, il fallait être plusieurs. De plusieurs genres, plusieurs couleurs, de milieux différents. Mais là, non. J'étais la diversité à moi seule. C'était une sacrée découverte. On disait, quand j'entrais dans une pièce, C'est tellement formidable d'avoir parmi nous une personne issue de la diversité. et chacun se tournait vers moi, en hochant la tête. Ah oui, qu'est-ce que c'est merveilleux la diversité. Et chacun se tournait vers moi, en ouvrant grand les yeux. C'est sûr, je le dis toujours. Il faut absolument écouter les gens issus de la diversité. Ils ont tant de choses à nous dire. Et chacun se tournait vers moi, en tendant l'oreille. J'étais un Jean issu de la diversité. On disait issu, comme si la diversité était un ventre gigantesque. Une matrice géante qui, à intervalles réguliers, donnait naissance à des gens comme moi, des gens divers. Ou bien, comme si la diversité était un pays. Un lieu lointain où vivraient des gens spéciaux nommés les divers et les diverses. Des gens qui parleraient une langue spéciale, le divers, et qui auraient des coutumes et des mœurs particulières. Un nouveau pays donc, dont je n'avais pas le passeport. Mais visiblement, ça n'avait aucune importance. Le passeport, c'était ma peau, ou l'idée qu'on se faisait de ma peau. Le passeport, c'était mon corps, ou l'idée qu'on se faisait de mon corps. Par exemple, on disait que j'avais une tête D'arabe, une gueule de métèque, Un nez de noir, Un nez de juif, Une gueule d'asiatique. Une face de protestant. un air de gitan. on disait tout sauf l'essentiel. On ne disait pas que j'étais d'ici. Surtout pas. Non, moi, on me voulait là-bas. J'étais la personne qui avait des origines. On disait origine en détachant chaque syllabe. 4 syllabes. Origine. 4. Certains trouvaient ça formidable. Ils disaient. J'adore les gens qui ont des origines. D'autres répondaient. Oui, nous aussi. On trouve ça formidable les gens qui ont des origines. D'autres ajoutaient. c'est sûr, je le dis toujours, il faut absolument écouter les gens qui ont des origines. Salut. Apparemment, les gens qui aimaient les gens qui avaient des origines, eux, n'avaient pas d'origine.
Souvent, ces mêmes personnes disaient aussi... J'aime les gens de couleur. Ils le disaient en collant bien chaque mot, pour n'en faire plus qu'un. Gens de couleur. En un seul mot. Gens de couleur. Apparemment, les gens qui aimaient les gens de couleur n'avaient pas de couleur. Apparemment, seuls les gens de couleur avaient une couleur. C'est même à ça qu'on les reconnaissait. Quelle couleur? Ça n'était pas précisé. Il convenait également de noter que seuls les gens de couleur avaient une origine. Quelle origine? Ça n'était pas précisé. On disait aussi... J'adore les gens de couleur. Ils sont une telle richesse pour notre pays. J'étais donc une richesse de couleurs avec des origines. J'étais l'amie musulmane comme dans la phrase. Tu sais, j'ai une amie musulmane. Elle est super sympa. J'étais l'amie noire comme dans la phrase. Tu sais, j'ai une amie plus noire qu'une musulmane. Et crois-moi, elle est vraiment sympa. J'étais imparable, incontournable, indépassable. J'étais diverse et variée en un seul corps, une seule voix, un seul regard. J'étais l'ami juif comme dans... J'ai un ami plus juif qu'un noir musulman et c'est pas pour me vanter, mais il est au-delà du sympa. J'étais l'ami homosexuel comme dans... J'ai un ami plus homosexuel qu'un juif musulman noir, gitan protestant d'origine asiatique et ça m'étonnerait que tu trouves quelqu'un de plus sympa. Pourtant, j'étais vous et j'étais moi. J'étais sommé d'être à un endroit et de n'en pas bouger. J'étais sommé de me taire ou pressé de parler. J'avais des sujets qui m'étaient désignés. On me disait « Tu veux sûrement nous parler de l'esclavage, non ?» On me disait « Tu nous ferais pas une petite démonstration de karaté ? Allez, allez !» On me disait « Si tu le sens, n'hésite pas à nous jouer quelque chose de ton pays. » Pourtant, j'étais vous. Et j'étais moi. J'étais d'ici, mais vous me vouliez là-bas. On me nommait première, deuxième, troisième, quatrième, cinquième, sixième, septième. génération. D'ailleurs, le concept de génération avait été inventé pour moi. Comme un compte à rebours sans fin. Il permettait à jamais de m'éloigner du moment où je serais d'ici. Il garantissait que je sois toujours identifiée comme étant là-bas, comme étant une richesse de couleurs avec des origines. D'ailleurs, au moment des élections, on me disait « Toi qui as des origines, ne serait-il pas temps que tu retournes dans ton pays ?» Quel pays? Ça n'était pas précisé. Mais dès qu'une échéance électorale pointait son nez, j'étais convoquée. À moi seule je donnais du sens. Avec moi, on gagnait des voix. On me disait « On est chez nous !» On me disait « Retournez chez vous !» On me parlait au pluriel car je n'étais pas une, mais plusieurs. Je n'étais pas un, mais tous. J'étais une masse compacte, un groupe à moi seul. J'étais tous les noirs avec un N majuscule, tous les arabes avec un grand A, tous les jaunes avec un grand J, tous les roms avec un grand R. J'étais supposée tout savoir du groupe auquel on m'avait assigné, puisque j'étais le groupe. Chez nous n'était pas chez moi. Pourtant, j'étais vous. Et j'étais moi. Vous me vouliez perpétuellement de passage, toujours en transit, une valise dans une main, un billet d'avion dans l'autre. Vous me vouliez à jamais sur le départ. Certains disaient français de souche, pour parler de tout ce qui n'était pas moi. J'étais français, mais visiblement, je ne faisais pas souche. J'étais un tronc laissé à l'abandon, un tronc de couleur avec des origines. J'étais un arbre aux multiples branchages, aux racines parfois centenaires, mais je ne faisais pas souche. J'étais sommé d'être à un endroit et de n'en pas bouger. J'étais le triangle rose, l'étoile jaune, la lanterne rouge, le point noir, l'angle mort. À la scène, qu'il disait. À la scène, avec un fusil, une matraque, à main nue. Faites comme vous voulez, mais qu'il ne reste plus un. À la scène! J'étais vous et j'étais moi. J'étais un corps flottant dans le fleuve tranquille. J'étais celle que l'on passe par l'épée. J'étais l'homme à la gorge tranchée, se noyant dans les eaux sombres.
J'étais la femme aux veines ouvertes. Mon sang rougissait les rues de Paris. Du rouge plein les trottoirs, les pavés et les murs. Les femmes et les enfants d'abord. Qu'il n'en reste plus un. Du rouge. Partout du rouge. J'étais la Saint-Barthélemy. J'étais les Huguenots. J'étais Drancy. Le Veldiv. La Gégène. Les camps de transit. Les zones de stockage. Les wagons plombés. J'étais le mauvais garçon, la méchante fille. À vos yeux, je représentais dans le même temps le joueur de flûte et le rat, le cafard, la vermine, le voleur de poules, le bruit et l'odeur. Qu'il n'en reste plus un. J'étais le frère et l'ennemi. J'étais la sœur et la traîtresse. J'étais l'impossible. J'étais le fantasme et la réalité. Du rouge! Partout du rouge! Qu'il n'en reste plus un! Quand venaient les grandes peurs, on me convoquait pour mieux me chasser. J'étais le mal nécessaire, le lest, la bouffée d'oxygène. J'étais la sorcière promise au bûcher. J'étais l'hérétique, le poison, la peste et le choléra, le danger à l'état liquide. Celle qu'on ne voit pas et celui qu'on voit trop. J'étais le désir et l'effroi. J'étais le passé, toujours incandescent. Et j'étais l'avenir, toujours effrayant. Pour moi, pas de présent. Pour moi, pas d'ici et maintenant. Pour moi, c'était toujours là-bas et plus tard. Quand je serai meilleure, quand je serai parfaite, quand je serai un ange. J'étais sommée d'être angélique. Je n'avais pas le droit à l'erreur. À vos yeux, j'étais l'héros. Pourtant, j'étais vous et j'étais moi. J'étais une cellule, un atome. J'étais de l'eau et de l'air. J'étais de la chair et des os, de la sueur et du muscle, du sang et des larmes, des viscères, des canaux, des artères, des réseaux, des cavités, des pulsations, des battements, des zones sèches, d'autres humides, des sons et des silences. J'étais complexe et multiple. J'étais vous, j'étais moi. J'étais un être humain, imparfait, roseau pensant, milieu de deux infinis, les pieds sur terre, la tête en l'air. J'étais forte et vulnérable. Je n'étais pas plus bête qu'un autre, mais pas plus intelligent non plus. Je n'étais pas merveilleuse, pas fantastique. Je n'étais pas diabolique, pas surpuissant. J'étais ordinaire. Banal. Un Français moyen. Une Française moyenne.